Mae yn neud y gwahaniaeth, ti'n gwybod, os ti yn medru siarad yr iaith gyntaf nhw, dwi'n meddwl mae yn pwysig iawn. I'm a nurse by background as well, so I know that being able to speak with people in their preferred language makes a big difference in clinical care. A mae'n pwysig siarad Cymraeg yn y gwaith achos mae cleifion yn dod o ardal gwledydd a maen nhw'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Mae'n bwysig iawn pan dwi'n siarad efo cleifion hŷn a blant sy'n nerfus iawn yn y ystafell anaesthetig. It is about making a difference, tymed bach, a little bit here and there goes a very long way. Mae'r Gymraeg yn bwysig oherwydd mae pobl yn ddod i weld fi am eu iechyd meddwl ac eu lles, ac os mae'r iaith gyntaf nhw yw Gymraeg, mae'n bwysig maen nhw'n gallu mynegi eu emosiynau a'u teimladau yn eu iaith eu hun. We recognise the importance of speaking Welsh first for those people who don't think about speaking siarad Saesneg. So we must set a tone from the very top so that people can recognise the importance of the Welsh language. Wel, trwy annog y Gymraeg ymysg staff, golyga hyn bod mwy o gleifion yn derbyn gofal yn eu mamiaith, sy'n aml iawn yn fater o angen yn hytrach na dewis. Ti'n gwybod, mae'n gwneud gwahaniaeth mawr i fi i medru cerdded trwy drws tŷ rhywun neu, ti'n gwybod, cerdded ar y ward a just siarad i iaith y person gyntaf. Ti'n just gweld maen nhw yn ymlacio mwy efo chdi, maen nhw'n agor fwy efo chdi, maen nhw'n medru deud mwy i chdi a just llai anxiety nhw a really dwi'n licio gweld mwy o pobl yn just gwybod yr basics o Cymraeg just i defnyddio nhw yn y gwaith nhw bob dydd.